Nah, dan yang pertama gue akan mereview mobil yang ini, yang ada di belakang gue. Ini mobil menurut gue asik banget untuk kita lihat satu persatu untuk speknya. Dan ini luar biasa sekali. Kita review sekarang satu persatunya. Oke, monster truck ada di sini. Dan kita lihat untuk dari desain eksteriornya. Untuk desain dari eksteriornya sendiri, mobil ini menggunakan dari digital printing yang udah didesain sedemikian rupa sehingga sesuai dengan karakter dari mobil tersebut. Dan juga untuk desainnya dan tempat pengaplikasiannya ini sangat rapi dan sangat bagus banget. Dan yang kedua, gue pengen juga mereview dari kaki-kakinya. Nah, ini untuk kaki-kakinya. Pelek yang dipakai ini adalah ring dari ukuran 30, ring 30 LT, dan juga untuk peleknya kita lihat super banget. Dan kita juga akan melihat dari kaki-kakinya yang ada di dalam. Ini kita ulas satu persatu untuk kaki-kakinya. Untuk detailnya nih, kita lihat. Ini perfect banget. Nah, kita lihat kaki-kaki bagian dalam. Untuk detail pengerjaannya super banget, rapi banget, dan perfect banget. Dan gua rasa ini adalah mobil yang sempurna. Nah, memasuki ke bagian depan bumper, ini sudah di custom. Ini menggunakan plat, total plat, dan juga menggunakan lampu-lampu dari LED. Dan juga untuk lampu bagian atasnya udah menggunakan lampu proyektor yang udah di custom dan dicat ulang. Ini untuk warna bagian dalamnya udah disesuaikan dengan si warna bodi tersebut. Dan juga perubahan pada grill. Nah, ini perubahan pada grillnya sendiri juga udah dimodifikasi sedemikian rupa. Ini menggunakan cutting laser yang dibikin dua tingkat di sini, dua tingkat, dan menggunakan honeycomb. Dan juga di aksesoris di bagian depan seperti ini. Ini bagus banget. Ini keren banget. Kita nanti lanjut ke bagian belakang. Oke, memasuki dari bagian belakang, ini sudah dimodifikasi juga seperti lampu bagian belakang menggunakan LED. Kita lihat untuk LED-nya, dan juga untuk lampu belakang untuk bolamnya sudah diganti. Dan bumper belakang juga ini keren banget, rapi banget. Kita lihat ya untuk detail-detailnya nih. Tuh, untuk detail-detailnya ini benar-benar sangat rapi. Dan di sini banyak sekali orang menggunakan cat powder coating. Tapi untuk powder coatingnya ini di sini juga ada warna-warna metalik. Ada warna-warna metalik untuk powder coating. Beda dengan kita di Indonesia, masih sangat jarang yang menggunakan metalik untuk powder coating dan warna-warna mutiara ataupun untuk warna-warna candy. Nah, kalau di tempat kami biasanya untuk powder coating sendiri banyak memakai warna-warna solid. Dan juga, nah sekarang kita lihat nih, ini ada klakson. Klaksonnya ditaruh di dalam dan menggunakan sistemnya angin punya. Dan untuk shock belakang menggunakan coil over. Jadi mau ditinggiin, mau diturunin, kapan aja bisa. Nah, ini juga keren banget mobilnya. Ini adalah review mobil yang pertama. Kita lihat untuk monster trucknya, dan juga kita akan review mobil-mobil lainnya. Kita lihat terus untuk keseruan di SEMA Motor Show kali ini.